Isebe lezempilo limemelela eluntwini ukuba luhlale luvundlile kwaye lulandele imiqathango elawula ukunwenwa kwentsholongwane i-Covid-19. Eli sebe lithi liza kuqhubeka nokwakhela umkhanyo ulusuleleko lwentsholongwane kwiphondo liphela, kukwamemelelwa kuluntu ukuba luqhubeke nokugonyela le ntsholongwane. Isebe liyaqinisekisa ke ukuba ezi cases azinxulumenanga kwaphela nevariant entsha ebizwa nge-XBB 1.5. Kwakhona sikwakhuthaza uluntu ukuba luqhubeke nokugonyela i-Covid-19 njengoko sele zingaphezulu kwe-4.3 million izigonyo okanye doses esele zinikeziwe kuluntu jikelele apha ephondweni. Abanye abahlali kwilokishi iMotherwell bathi baza kuqhubeka nokuthobela imithetho ye-Covid-19. Abantu sibacela qho kwindawo sihamba kuzo siyabacela abantu mabangazilahli ezazinto sasizixelele uba masizenze, ukunxiba imaski, ukusanitizer. Abanye ke kukho azanto bazityayo bazitye bangaziyeki. Yaye imiqathango ebisenzeka ngaphambili iyenzeka apha kulena i-NU2 clinic. Yaye abantu bazinikwa imaski bazinxibe, ikhona isanitizer egeyitini, wonke imiyalelo ibikade isenzeka iyenzeka. Isebe lezempilo ephondweni lithi sele likhuphe izigonyo ezifikelela kwizigidi ezine ze-Covid-19 ukuza kuthi gangoku, kwaye ngabantu abangaphaya kwezigidi ezimbini esele begonywe ngokupheleleyo kweli phondo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguyolanda Kambile, eGqeberha.